Tangan ini pun dibasuh dulu, lalu setelah itu tangan dibasuh tiga kali, hanyar bakumur-kumur. Bakumur-kumur. Bakumur-kumur tiga kali jua semalam, julun tambah bagus pian gencang. Gencang tu tambah bagus. Pamanya pian maanuakan, pamanya bakumur gencang sampai pian inggan rakungan ni nah babunyi. Itu bagus banar, mahilangkan nang kuman-kuman ada di rakungan. Dan insya Allah jar lambat salismaan, pabila nang kaya itu tu batukan kada tapi mau, pabila napa, mas bakumur-kumur gancang mambarasihi di sini nah. Lalu mamasukan banyu ka hidung. Sunat ja tu tiga kali macam semalam nang sudah dicontohakan, mamasukan banyu ka hidung. Cuma dikeluarakan, jangan dilihatakan, dikeluarakan banyunya. Mun dilihatakan kebulangsangan jurang kadanya. Dikeluarakan. Nah, lalu pulang nang kaampat manyapu seluruh kapala. Nah, ini sebagian kepala pulang. Makanya apabila kawa julun, amunnya kawa bebinian di rumah misalnya baudu lah, lakian ni nyaman aja menyabut. Langsung aja pas habis tangan kita basuh, habis tangan tiga kali. Nah, tangan kita basuhi tiga kali ya. Nah, kiri pulang kita, nah, kita basuh. Basuh tiga kali. Nah, kaya ini aja langsung. Nah, ranai. Langsung kaya ini aja. Sakali aja. Jadi di situ tuh wajibnya kena, sunatnya kena langsung. Kan wajibnya sedikit aja asal disapu. Tapi apabila kita tambahi, bagus gitu. Nah, kaya itu ta. Ulun pribadi pang lah, ulun pribadi kada bisa lagi baudu tuh kaya ini ulun. Kada bisa lagi, apabila sudah baudu, tuntung tangan, langsung ambil banyu. Nah, tiga kali. Tiga kali lah. Itu pang, apalagi lalakian. Nyaman banar. Bebinian kan yang ngalih ya kalo, apalagi misalnya di langgar apa handak bepacul kerudung ya kalo lah, kelihatan aurat. Jadi di rumah ya, napanya. Waktu kaya itu kawa diamalakan langsung sebagian kepala. Afdol, ganal banar pahalanya. Ganal pahalanya itu. Nah, kaya itu aja. Nang kalima di antara sunat wudu manyapu dua talinga. Nah, ya manyapu. Nah, jadi manyapu talinga tu sunat aja. Kada wajib. Lawan semalam sudah dipadahakan caranya manyapu talinga tu mandahulukan kiri kanan kah baimbai kah semalam? Ha? Baimbai. Kadada lagi kiri kanan, kadada. Atau kanan, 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 kiri, kiri, kadada. Langsung manyapu kepala tadi sudah, sebagian aja bagusnya. Kada apa-apa. Bagus pulang. Yang keenam, mendahulukan yang kanan dari yang kiri. Yang ketujuh, membasuh dan menyapu tiga kali. Nyata, membasuhnya tiga kali, tiga kali. Nah, di sini supaya paham, nang wajib waktu baudu tu sakali-sakali ja. Nang wajibnya tu sakali-sakali ja. Basuh muha ni nang wajibnya sakali ja waktu pian baniat. Nah, pian gugurakan banyu ke mana? Nah, sah jaku berudu. Pian sapu. Nah, apabila sudah sampai berataan, nah itu ja nang wajib. Bah lalu pian tambahi, nah dua sunat. Tiga sunat. Nah, dua tiganya sunat. Nang pertama wajib. Tangan kaya itu jua sakali ja. Pian bakeran. Pian kubui. Nah, langsung pian sapui. Nah, itu ja nang wajib. Lalu pian tambahi berapa? Dua tambah tiga. Nah, dua tiganya tu sunat. Di mana kena terpakainya ja? Kena apabila banyu sedikit, ketahuan di situ pentingnya, Pak. Lalu kena kita nang wajib-wajibnya aja terpakai. Banyunya sedikit kaya, Pak. Handak tiga kali, tiga kali, haro. Kada sampai batis. Ya, nang sumbahyang napa kena? Beinting batis sebelah. Kanapa jurang? Ya, waktu baudu habis napanya? Banyunya aja ya kah? Diangkat. Kada mau pang beinting ya kah? Kan itu. Jadi kena ada waktunya kita itu napa sakali-sakali. Bahkan jar, terkadang waktu wudu sekali itu bisa wajib hukumnya. Kaya apa jar? Jangan tiga, apabila pian tambahi dua jadi lawan tiga bisa berdosa. Kaya apa? Waktu sumbahyangnya handak habis. Waktu sumbahyangnya handak habis, ya kalo? Apabila pian tiga kali, tiga kali, telawasi di situ. Kan nang wajibnya tadi napa ya? Sakali ja. Ini waktunya mepet, pian lawasi di udu pas habis waktu sumbahyang gara-gara napa? Manggawi nang sunat. Sedangkan sumbahyang wajib. Nah, di situ. Jadi apabila mepet waktu sumbahyang, udunya boleh aja tadi napa ya? Ha? Sekali-sekali aja sudah. Cuma harus liput jua. Harus kena jua berataan kaya itu tah. Yakin-yakin jua kena berataan. Nah, itu tah. Nah, supaya pian paham tah sudah kaya itu tah caranya. Delapan berturut-turut, jar berturut-turut tuh jangan bahasa kita habis membasuh muha, sambung lawan tangan, tuntung tangan, menyapu kepala. Kaya itu tah. Tuntung kepala handak menyapu telinga, telinga. Kaya itu tah. Telinga sambung pulang ke batis, kaya itu tah. Kada sampai karing dulu napanya? Banyu wudunya. Itu ngarannya mualat tah. Beturut-turut besambung bahasa kita. Lalu semalam ada di antara acil-acil betakun, kita jar hanyar bewudu membasuh muha, urang bekiau kita datangi, boleh kah disambungi? Boleh ja. Inya sunat aja tadi menang besambung terus langsung muha, tuntung muha, tangan tuh sunat aja. Pabila ada nang bekiau pian tuntung membasuh muha hanyar, lalu ada nang bekiau minta bukaiakan lawang misalnya, ai bukai lawang dulu. Kena napa sambungi tangan asal waktu pian tuntung membasuh muha, mendatangi urang membuka lawang tadi jangan bakantut apa-apa. Pabila bakantut bahasa pulang mulai muha. Nah, kaya itu lah. Kada mau pang anu ja sambungi balum tuntung kalau wudunya kada batal, itu kada sah ngarannya tuh. Nah, itu tah diulangi tah amunnya takantut diulangi dari awal. Saapa lawasnya? Sakahandak pian mamisahnya pabila basuh muha kena sejam-jam dulu. Misalnya aja asal jangan batal aja. Lalu tangan pulang ya kah? Sambung setengah jam misalnya tah. Kada apa-apa jua ngitu. Cuma nyamannya tuh besambung pang kalau pina kada ingat ya kalau kalawasan tuh nah. Nang kasambilan sunat dalam wudu itu membaca doa setelah selesai berwudu. Nah, sunat aja baca doa tah. Beserta mengangkat dua tangan dan menghadap kiblat. Nah, berdoa. Baca napa doanya? Baca ya, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas sholihin. Nah, itu tah doa napa? Baudu. Artinya jar, aku yakinkan bahwa tiada Tuhan melainkan Allah. Jadi tiada Tuhan nang berhak disembah hanya Allah. Sendirian, tidak ada syarikat, tidak ada sesamaan baginya. Dan aku yakinkan bahwasanya Nabi Muhammad itu hambanya Allah dan pesuruhnya Allah. Ya Tuhanku, jadikanlah aku dari orang-orang yang taubat. Nah, minta jadikan urang nang katuju taubat. Kita ni berataan handak ai terus napa? Minta jadikan urang nang bataubat tu. Makanya kita berataan tu kadada nang barasihnya pang dari dosa. Kita tu tiap waktu, ya kah, tiap malam, tiap hari, ya kah, pokoknya kita kada lepas daripada bataubat, menjadi hamba nang katuju bataubat. Kaya itu pang kita tu istilahnya taubat itu sama lawan batatapas, sama lawan basikat gigi, sama tah. Pabila rigat gigi, sikat. Pabila rigat baju, tapas. Pabila banyak dosa, taubat. Kaya itu pang lagi. Kaya itu pang kita. Mbah kada kawa pang nang handak sampurna macam urang kada kawa. Tinggal lagi setelah itu kita napa? Berdoa. Mudah-mudahan gawian nang tasalah tu kada taulangi lagi kaya itu tah. Cuma kita apabila kaya itu pang, bataubat itu laksana kaya kita mandi, batatapas, basikat gigi sama banar. Apabila rigat kita sikat. Pabila baju rigat kita tapas. Kaya itu tah, awak rigat bawa mandi. Kaya itu jua rigat awak lawan dosa dibawa bataubat. Jangan putus asa. Jangan putus asa. Bataubat. Nah, lalu harapan kita kaya ini. Ya kah? Kalau pina pas kita waktu taubat, artinya awak sudah bataubat, diri kita sudah taubat. Nah, lalu misalnya ajal datang, nah, alhamdulillah kita dalam keadaan barasih. Jangan bahasa kita kan baju kita sudah kita tapas karing kan, alah kada tinggal memakai aja lagi, babarasih sudah. Kaya itu jua apabila kita katuju taubat, keharapan kita mudah-mudahan dalam keadaan taubat tadi nih masih barasih. Nah, di situ kita napa akhir hayat kita. Nah, mintanya di situ kita. Tadi ulun habis napa? Habis tangah hari jam 1.30 dikiau urang, kasihan urang sakaratul maut handak meninggal. Guru jar datangiakan pang anu jar. Inggih jar ulun, hadangi datangiakan kasihan. Kan melihat urang sakaratul maut rasa seorang handak jua sudah nang kaya itu nah. Urang sakaratul maut kada kawa diapa-apai lagi sudah nah, han sorang kaya ini jua jar urang kena, kaya apakah kena sorang ni akhir apa? Akhir hayat han. Jadi dianuakan, dibisiki telinganya jar urang, baik-baik sangka lawan Allah Ta'ala, yakin-yakin dosa tu diampuni Allah Ta'ala jar urang. Dibisikiakannya di telinganya. Bah kaya apa lagi kita handak mati tu, mun kada baik sangka lawan Allah kaya apa lagi kita. Kita merasa banyak salah. Satu-satunya jalan kita tadi kita bertaubat dan kita handak meninggal tu baik-baik sangka aja lagi lawan Allah. Kan kada jua urangnya tuha, inya tadi mati kadada kaitan lawan umur. Ada jua kawan bakisah handak menangisnya tadi, tuntung mailangi urang nang handak sakaratul maut, ada pulang manyinggahakan. Kaya apa jar urang anak meninggal, guru ai anak ulun jar. Hanyar lahir. Han, nya ngaran sudah sampai napa? Hanyar lahir meninggal. Kan kaya itu pang, ngaran mati kada memandang tuha apa segalanya. Kaya itu pang. Artinya kematian itu kapan aja datang lawan kita. Cuma kita ai lagi ya kah baharap berdoa lawan Allah, apabila kita banyak salah, kita bertaubat. Kaya itu tah kita. Mudah-mudahan dalam keadaan taubat tadi kita napa? Ha? Akhir hayat kita dalam keadaan berasih. Nah, itu tah kita. Dan jadikanlah aku daripada orang-orang yang suci, dan jadikanlah aku daripada hamba-Mu yang soleh. Nah, kenapa kita disuruh menjadi hamba yang soleh? Hamba yang soleh tadi yang menjalankan perintah Allah dan berusaha menjauhi larangan-larangan Allah nang diharamakan. Itu orang nang soleh ngarannya. Hak Allah dijalankannya, hak sesama hamba dijalankannya jua. Jadi apa-apa nang diwajibkan Allah dijalankannya, apa-apa nang diharamkan Allah dijauhinya. Itu ngarannya urang nang soleh. Kanapa kita dalam baudu disuruh maminta jadikan anak yang soleh? Karena apabila kita nih manjadi urang nang soleh, itu berapa juta urang di dunia setiap kali sumbahyang mendoakan kepada kita. Han. Ada kalo di dalam tahiyat, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Kesejahteraan, keselamatan kepada kita dan kepada hamba-hamba Allah nang soleh. Jadi urang nang soleh itu nya saduniaan mendoakan inya. Han, itu tah. Saduniaan, maka lima kali pulang. Nah, itu amun sumbahyang nang wajib aja. Balum sumbahyang nang sunat-sunat pasti kita kada tatinggal wa ala ibadillahis shalihin. Nah, untungnya jadi urang soleh. Ai kita belajar ai. Saat ini belum bisa sama julun, balum jua lagi belajar. Di mana nang perintah Allah lagi nang balum napa kawa nang wajib talaksanakan, nah ayo digawi. Belajar kita di mana lagi nang larangan Allah balum kawa meninggalakan, ayo ai berusaha sambil begamatan ya kalo meninggalakan sedikit demi sedikit. Kaya itu pang ngaran kita handak berusaha menjadi urang nang baik, kaya itu pang kita. Nah, itu tah. Nah, lalu kita membahas tentang nang membatalkan wudu. Nah, kena pian takunakan aja nang membatalkan wudu. Cuma sebelum pian batakun, dangarakan dulu nang membatalkan wudu di sini nah. Dangarakan, pabila pian sudah paham tah. Nah, lalu nang pina ragu itu pang batal, takunakan kena. Pertama yang membatalkan wudu, membatalkan wudu itu ada lima. Lima aja jar. Ada lima nang membatalkan wudu. Pertama, keluar sesuatu dari kubul atau dubur. Nah, kecuali mani. Bakamih batal wudu lai. Bakantut batal wudu, behera. Cuma ada tambahan sedikit, ulun ni rasa handak menyambatakan rasa supan, tapi ngaran hukum kaya apa yo? Maka bakaitan lawan bubuhan bebinian ngini. Ini khusus bebinian pang. Cuma ngaran hukum kita kada boleh supan ya kalo. Niat kita handak memadahakan. Napa yo? Di dalam kitab ulun tetamu. Jadi misalnya jar, angin itu keluar dari kemaluan muka, batallah wudu. Batal ujar ulama. Ya mun lakian jangan kada usah mauk memikirakan, lakian kadada. Ujar bebinian ada. Kenapa jadi ada? Urang batakun lawan ulun, ulun ditakuni bebinian. Batal kah guru jar keluar angin di kemaluan apa? Kemaluan muka. Dasar ulun cari di kitab sakalinya batal jua. Itu bebinian, lakian kada harapan mau tuh. Kadada. Nah, itu batal supaya pian tahu. Ini khusus bebinian aja pang. Yang kedua, tidur yang tidak tetap duduknya. Nah, ini tidur, anu guring tuh batal wudu. Amun guring beduduk kena lain pulang. Guring beduduk kita asal jangan taangkat aja pipi burit, kada apa-apa. Kaya apa kaliutnya besandar nah. Kada batal wudu. Tapi apabila kita guringnya apa sudah taangkat pipi burit, waktu duduk tadi taangkat tahereng gini nah, itu bisa batal. Atau guringnya berabah, batal jua. Nah, jadi guring membatalakan wudu jua, kecuali guring nang baduduk. Makanya tadi hari Jumat tuh banyak banar separuh labih guringan urang di masjid aja nah. Ya kah? Wah, nggak khusyuk banar sakan urang mendangarakan, ya kah? Sakalinya guringan urangnya. Kada apa-apa, ini guringan beduduk jua kada apa-apa, kada batal jua kaya itu nah. Ada nang habis sumbahyangan hanya digarak kawan. Ada jua. Ulun bisa menggatuk urang nang handak komat aja pang kasiannya. Mbah handak komat sudah, gatuk ai komat nih. Artinya urang komat nih gatuk. Tu bingung handak kemana-mana ke bejalannya, taguring banar ya kan. Nah, amunnya duduk tak kada batal, guring tadi kada batal. Nah, dua sudah. Jadi guring tu batal kecuali guring beduduk. Nang katiga hilang ingatan. Nah, apa gara-garanya hilang ingatan? Sebab gila atau mabuk atau pingsan, nah batal wudunya. Atau kesurupan batal jua wudunya. Atau kena hipnotis batal jua wudunya. Atau keasikan bejikiran masbuk batal jua wudunya. Itu lalakian nang tahu, bisa jua mendangar masbuk. Ha? Masbuk tu keasikan berzikir tu bisa batal. Kenapa? Karena hilang kesadaran. Itu masuk tak? Pingsan batal wudu tak? Yang keempat, tersentuh kulit laki-laki dengan kulit perempuan yang boleh kawin. Nah, nang boleh kawin. Nang kada boleh kawin tak kada batal. Kada batal tak? Ya kalo sepupu sekali tak batal tak? Kemanakan sepupu batalnya, kemanakan sepupu pang, lain kemanakan asli. Nang kada batal kena kan kuitan kita, nini kita, dingsanak abah, dingsanak mama, anak kita, cucu kita, kemanakan kita. Nah, itu kada batal. Karena bubuhan nang kada boleh napa? Kawin. Nang kada boleh kawin tu kada batal wudu. Pabila boleh kawin, batal wudu. Nah, itu ja. Makanya apabila kita ditakuni urang, ini paling ngaran bahasa kita pang lah, kalau bahasa Arab tu ada perbedaan antara paman, dingsanak abah. Dingsanak abah bebinian ngarannya ammah bahasa Arab. Kalau dingsanak mama bebinian ngarannya khalah. Kita berataan acil nyambat. Nang lalakian paman. Nah, itu beda istilahnya. Makanya ulun ngalih handak menjawabakan. Ada urang betakun, "Guru, jar, batal lah tegatuk paman?" Ujar ulun, "Paman siapa?" Mun paman pentol batal. Ya kan? Mbah paman pentol, paman jua kalau kita ngiau berataan paman kita. Sama acil kaya itu jua, apabila acil warung batal apa? Maksudnya tu paman nang dingsanak lawan abah kah atau dingsanak mama kaya itu tah, nang bujur-bujur paman. Kai tah kada kawa langsung dipadahkan tegatuk kai kada batal jar. Kai siapa? Nah, lihat, jadi lihati dulu bujur-bujur ya kah. Nah, jadi harus jelas apabila kita ditakuni urang napa hukum tu nah, tegatuk nini batal aja. Takuni mun nini ikam jua kada papa tu. Nah, itu tah. Amun nini urang batal. Nah, itu tah. Jadi nang kada bulih kawin tadi napa? Kada batal ya kalo. Apabila bulih kawin napa? Batal. Sepupu sekali bulih kawin tah batal tegatuk tah. Cuma babeda ya kalo lah antara laki-laki lawan bini-bini. Kena mun babini berapa umurnya jar. Nah, baumur kah kada kah jar. Ada bagian ulama kada memadahkan baumur. Intinya apabila bebinian tu sudah mulai dikepingini lelakian bisa batal menggatuk. Sama bebinian tadi apabila sudah kepingin nang lelakian tadi ada sedikit maras apa jurang tu rasa sekalipunnya kada napa jurang tu kada balik lagi bisa batalnya menggatuk tu tak. Jadi rasa keinginan tu apabila sudah muncul di hati bisa batal wudu tak. Yang kelima tersentuh kemaluan. Nah, nang kelima membatalkan wudu tersentuh kemaluan dengan telapak tangan atau bawah perut jari. Nah, kamaluan binian lakian ta, pabila tajapai kamaluan lawan gini, nah, ini ja nang mambatalkan tajapai kamaluan gini aja. Nah, mun tajapai lawan gini kada batal. Nya gini aja nang batalkan, nah, telapak aja nah. Nah, nah, nah. Parut jari, nah, berataan. Telapak tangan, nah, itu ja nang batal kamaluan tajapai. Pabila lakian misalnya gatal handak digarun cuma babalik. Kada apa nah. Kada apa, kada batal. Inya lain apa? Lain telapak tangan. Kada batal. Mbah pina gatal handak diketek, kada apa jua aja nah, misalnya. Akhirnya ngini jua nang kena nah. Ngini jua ya, Pak. Cuma kalau tepacul kan. Iya, kada. Misalnya, nah itu ja batal. Nah, anu pang jar lalakian kan ada tambahan sedikit ya kalo, bebaterai ya kalo bahasa kita ya kalo. Baterai tas supaya nyaman ya kalo pahamannya. Batal lah tegatuk baterainya tu ya kah? Kada batal ja lain. Mbah biginya ta kada batal ta. Biginya kada batal lakian tegatuk. Inya hanya kemaluan. Tajapainya tadi lawan apa? Telapak tangan khusus. Belapik pang, kada batal jua belapik. Sama tegatuk bebinian tadi belapik, tegatuk bajunya aja, kada langsung besentuhan, kada batal jua. Nya nang langsung merasa kulit tah. Tejapai rambut pang, batal lah jar. Bahkan dua laki bini nih tejapai rambut, kada batal jua. Nya lain kulit rambut. Nah, rambut kada apa-apa. Kaya itu tah. Tambahan lagi jar sidin, kalau tersentuh kulit laki-laki dengan rambut, kuku, atau gigi perempuan yang boleh kawin, wudunya tidak batal. Demikian juga sebaliknya, kaya itu tah. Nah, ini penting banar masalah nang mambatalakan wudu itu tah. Nah, ada kah nang ditakunakan napa tentang mambatalakan wudu tah? Supaya jelas. Napa nang handak ditakunakan tentang mambatalakan wudu? Mambatalakan wudu dulu, amunnya anu kita sambung masalah mandi pulang. Sakakali ja kah? Kalu pang bingung, ulun pernah jua ditakuni urang tejapai tahi anu jar, tahi cacak, tahi ayam, bewudu kalo. Kada jua ulun kada bewudu tuh. Dibasuh haja. Dibasuh haja nya, kada dangarakan nang tadi napa-napa nang mambatalakan. Nang mambatalakan kan keluar dari lubang kamaluan muka dan lubang kamaluan belakang pabila batal. Habis tu guring, batal. Hilang ingatan, hilang akal bahasa kita, batal. Tersentuh kulit laki-laki dan perempuan nang boleh kawin, habis tu menyentuh kemaluan. Nah, itu ja nang batalkan, lain pada itu kada batal. Ada jua nang batakun lawan ulun, ini minta maaf pang ulun. Ada kadang urang tu napa, di pasar Martapura tu nang banyak nang bencong jar urang. Lalu lalakian ni kawan ulun ini kadang besalaman lawan nang bencong gitu, batal kah wudu jar. Jar urang lah. Inya batakun, jar urang lakian kalo tah, inya lakian jua kada papa kaya itu nah. Model gair inya ya kalo, kan model manusia rakitan kalo ngitu ya kah. Mbah kan ada model dirakitnya bahasa pulang gitu ya kah. Cuma asalnya lalakian jua. Lakian kada batal. Mun sama-sama lakian kada batal. Kaya itu tah. Nah, lalu kita membahas tentang mandi. Adakah masalah wudu lagi nang membingungakan bebinian nang membatalakan, kira-kira jelas kah nang membatalakan wudu tah? Nah, apa nang pian anu nang meragu-ragu, nang pina wudu ni batal kah kada kah jar. Cuma lain pada nang lima tadi jua ulun kada batal. Nah, apa aja? Kaya itu tah. Adakah nang handak ditakunakan dulu nah? Nang membingungakan lalakian kah, bebinian kah, batal kah? Menjapai burit pang jar. Burit kada papa. Burit kalo lain lubang apa? Lubang burit lain pulang kisah. Menjapai burit begaru kada papa tuh, telapak tangan kah apa kah? Mun burit dijapai kada batal. Itu tah. Nggih, nggih, guru. Nggih. Artinya, di mana batasnya kemaluan laki-laki yang batal menyentuh dengan itu? No. Nggih. Iya. Kalau lalakian itu nang batal tadi otomatis seberataan. Lalakian ni lah. Jadi batal nang apa, batalnya tadi ya tadi perut jari, perutnya aja nah. Nah, lawan ngitu ja sakulilingan tuh. Kalau lain pada itu kada batal. Nah, itu tah. Itu tah. Ari-ari kada masuk. Ari-ari kada batal tajapai. Kalau bebinian kan tahu ja kalau nang batal tah. Ya, nang kemaluannya tu pang sudah, munnya ari-ari kada masuk kaya itu tah. Kada kawa disambatakan. Ngalih banar. Kalau pina disambat ngalih, ngalih banar ya kan. Tahu aja tuh sudah ya kalo lah. Ada guru ta mencontohkan waktu di sekolahan di sana, ujar sidin, bibirnya tah keduanya jar sidin tah. Batal tuh jar sidin tah, Pak. Nah, itu sidin madahkan dulun tah kira-kira paham aja tah sidin tah, Pak. Nah, itu tah. Nah, itu tah. Ada kan nang pina bingung lagi nang membatalkan wudu tah, napa? Nggih. Nah, pokoknya keluar di kemaluan kita di muka itu, baik kamih atau mazi, sambatannya mazi. Wadi sambatannya, ada ngarannya tuh bahasa Arab tuh. Itu keluar apa, cairan nang keluar di kemaluan apa, muka. Itu batal berataan, membatalakan wudu tah. Membatalakan wudu. Tapi jar ulama, munnya mani keluar kada batal jar. Kada batal, tapi mandi bangat pada bewudu lagi ngitu ya kah? Itu bangat. Artinya kan mandi itu. Tetap batal tadi tah? Batal. Nah, ini binian seharusnya betakun. Kaputihan. Nah, ini bujur kalo nih? Ya kada kah? Oh, binian. Nah, iya tah, kenapa kada ditakunakan? Aturannya binian betakun kaputihan kaya apa. Nah. Inya bebinian ya kalo, apalagi nang apa aja, nang faktor keuyuhan tah lah. Itu jar kaputihannya banyak keluar kena. Maka handak sumbahyang kena keluar tu kaya apa ini. Nah, ini ulama memadahkan, ini ada masalah khilaf. Masalah keputihan itu nang nyaman aja kita ambil sudah, nang ringkas, itu dimaapakan aja, kada membatalakan wudu, kada papa. Kaya itu tah. Masalah keputihan tu kada membatalakan wudu. Kaya itu tah. Nah, itu. Nah, itu tah, bebinian tah. Ada nang pendapat ulama napa mengatakan ada nang dirinci macam-macam. Kita kengalihan merinci macam-macam. Kita maambil nang mudah aja. Ya kah? Kaya itu tah. Tu ulun rancak ditakuni urang masalah keputihan, jar ulun kada papa, kada batal wudu, kada papa. Adakah lagi takunakan? Masalah anu dulu nih, kita membatalakan wudu ini nah. Tagatuk mintuha pang dulu. Nah, bujur, tagatuk mintuha kaya apa jar? Nah, bujur jua. Nang kada kita bahas jua tadi. Tagatuk mintuha, mintuha tagatuk napa jua pulang? Minantu. Nah, ini kada batal. Tagatuk mintuha, ya kalo, mintuha tagatuk napa pulang? Minantu kada batal. Biar seandainya ampihan anak sidin kawin, tetap mintuha tadi tagatuk napa? Kada batal amunnya handak bagatukan jua tah. Umpamanya, umpamanya handak bagatukan tah, tetap kada batal. Cuma biasanya kada mau lagi pang bagatukan, ya kah? Umpama, paham ya kalo pian lah, seandainya ampih takawin, tetap ya mintuha tu napa? Mintuha jua, kada boleh dikawini lagi. Kada batal tagatuk sidin. Sama mintuha tadi nang jakanya sambatan wahini mantan minantu kah? Nah, kada batal tagatuk. Sekalipun ampih tanya sudah kawin napa? Kada batal napa? Pokoknya apabila bakas sudah pernah dikawini anak tadi, biniannya tadi, kada boleh lagi abah mengawini. Atau bebinian bakas dikawininya abah, lain kuitan lain. Bebinian bakas nang dikawini abah, anaknya kada boleh lagi mengawini. Tetap kada batalnya, statusnya kaya mamanya jua ngitu. Kada batal tagatuk. Kaya itu tah. Nah, itu tah. Ya, silakan. Nah, tambahannya pulang nang sasusu jar. Nah, ini bebinian nang menyusui napa? Ada ya kalo anak urang. Nah, di sini ya kalo ada sambatannya kena dingsanak napa? Sasusu. Nah, bujur. Ini dingsanak sasusu itu amunnya babiniannya, tahu di wadah kita adalah nang anu sasusu. Amunnya kananaknya itu di bawah 2 tahun umurnya nang disusui nih. Umurnya di bawah 2 tahun. Dan pulang menyusunya lima kali sampat, bukan lima kali meisap, kada, lima kali susuan. Artinya sekali pernah menyusu. Terserah aja berapa puluh kali meisap. Bila diampih sudah sekali dihitung. Isuk kah sekali atau dipindah kah pulang atau kelawasan sejam, kena disusui pulang dua kali sampai lima kali. Nah, maka anak tadi dingarani anak napa? Sesusu. Lima kali menyusui. Kada lima kali mengunyut, kada. Lima kali napa? Menyusuinya. Apabila kah, apabila sekali sudah istirahat, andak dulu. Isuk kah atau setelah seperapat jam susui pulang. Nah, dua sampai lima kali nang kaya itu. Sasusu sambatannya. Lalu anak nang disusui tadi jadi anak jua tah. Nang mama nang menyusui jadi mama. Anak nang menyusui ini misalnya beisi anak. Anak nang menyusui ini asli anak sidin lawan nang urang lain disusui, sadingsanak sasusunya. Kaitu ta. Lakinya nang menyusui pang kaya abah lawan inya, kaya abah. Kada batal tegatuk napa? Wudu kada batal. Kada batal. Nah, kaitu ta masalah susu ta. Tapi amun nang disusui tadi ganal sudah, nang di atas 2 tahun, maginnya nang ganal banar urang tua tu. Bah, itu lain pulang kisahnya gitu, ya kah? Nah, itu tah dingsanak sasusu tadi. Adakah ditakunakan lagi bebinian? Takunakan aja. Amun anu kita tarusakan ya kalau masalah mandi pulang nah. Tadi masalah nang membatalkan wudu, insya Allah jelas aja lah. Adakah lagi, Cil? Jelas ja kah nang membatalkan wudu, jelas kah? Apa tadi? Batal kah wudu kaitu kah? Nah, kada, nya kada masuk nang lima tadi. Jadi kena najis saja. Tajajak kamih, tajajak tahi, ya kah? Itu kada membatalkan wudu, ya kah? Jadi itu hanya dibasuh aja kena najis, ya kah? Asal pian waktu tajajak tadi bawudu, ya kah? Mbah mun kada sing wuduan tu kada ada kisah batal lagi, ya kah? Nah, itu tah. Mbah bawudu jua tah, lalu tajajak kamih batal lah, kada sambatannya kah? Amun tajajak kamih kada sing wuduan, nyata banar bawudu ya kena, ya kah? Kena amun mana sumbahyang bawudu. Kaya itu tah. Adakah lagi takunakan? Jelas aja kah nang membatalkan wudu tah? Ya. Tagatuk apa aja? Nah, bujur pulang. Nah, ini kadang ada, nah ini bagus nih. Inya tahu kira-kira napa? Anu, ada urang tu kadang di antara berapa ribu bayi, berapa juta bayi kena jar ada di dalam dunia tu ada urang bayi nang bakalamin dua. Ada. Maka kadang kalaminnya tu kada mirip laki-laki, kada mirip bini-bini, kada. Kayapa kita tegatuk nang itu, batal kah? Disambat laki-laki kada kawa, sambat bini-bini kada kawa. Nah, di sini ulama membahas masalah ini. Ujar ulama ni kena dilihat, pabila kemun kemaluannya dua, jar ulama lihati keluar bekamihnya di mana. Apabila keluar kamihnya itu di kemaluan lalakian, kemaluan bebinian tadi kada keluar napa-napa, berarti lakian hukumnya. Apabila keluar bekamih tadi di kemaluan bebinian, di kemaluan lakiannya kada keluar, berarti bebinian hukumnya. Misalnya pang jar urang dua-duanya, nah kada kawa pulang nih, masih membingungkan. Kena lihati mulai ganal jar bekawan pulang. Binian kah lakian kah? Ujar ulama lihati kecondongannya katuju bekawan ke mana. Apabila inya katuju bekawan lakian, berarti napa ya? Binian. Inya katuju lawan lakian tu kada mau pang lakian. Bujur kah, bujur kah? Ah, inya kaya itu hukum fikih. Ah, inya bebalik. Pabila katuju bekawan lawan lakian, berarti hukumnya apa tadi? Binian. Pabila katuju bekawan binian, lakian. Nah, inya bebalik kaitu. Ini khunsa, ya kah? Nah, ulun pernah melihat orang keguguran anaknya. Ya kah? Ulun nang maanuakan manyambut. Hanyar gugur ke lahir, anu nih. Habis dibawa di rumah sakit, kan anaknya ulun anu. Habis handak dikuburakan. Ulun bawa, ulun handak tahu nih lakian kah binian kah sebelum dimandiakan. Ulun bukai, sakalinya kemaluannya tadi dua. Dasar ada itu. Nah, itu tah. Dan ada jua di antaranya ulun diberi anu, apa, bekawan madahkan jarnya ada di wadah ulun guru aja. Urangnya besusu jar, bejamis guru aja. Besusu pang. Bejamis kaya apa jua ya kan? Mbah berokok jua urang aja. Cuma aslinya kemalu ya tadi pang. Nah, di sini ngalih nih hukumnya nih dasar mulai bahari, mulai zaman Nabi nih ada sudah nang kaya ini nih. Makanya yang tadi ulama melihat napa tadi, kecondongannya ke mana. Biar ketuju betabas, betabas ya kah, apa segalanya, bisa aja binian. Ya kah? Biar pina lembut apa gaya, hari bisa aja napa lakian. Inya dalam fikih masalah napa tadi? Timbulnya susu jar kada tentu jua binian. Kada kawa jadi patokan. Nah, itu dalam masalah nang ini napa membahas tadi. Ya kah? Ini ngarannya khunsa muskil. Lain nang tadi julun Tadi nang manusia rakitan tadi itu jelas aja sudah napa tu, lakian urangnya. Biar inya beoperasi kah? Nang tadi ngaran apa jurang? Apa jurang sambatannya? Bancir kah? Sambatan macam-macam wahini. Nang bancir, takananya banyak duit tu wani maoperasi nang lakian tadi. Dasar dioperasinya gitinya tadi diulahnya macam kemaluan apa? Binian. Tatap aja itu hukumnya hukum asal. Hukum lakian pang. Atau binian sebaliknya, handak menjadi lakian, operasi diulahakan nuklirnya pulang, ya diulahakan. Tatap hukumnya napa? Binian asal pang asalnya. Nah itu. Nah itu tah. Ada kah takunakan lagi? Tarus kah? Masalah mandi pulang nah. Ini masalah mandi ni ya kalau pas mana musim hujan ni nah. Mandi ialah mengalirkan air ke seluruh tubuh dengan niat yang tertentu. Nah, sebab-sebab yang mewajibkan mandi, nah yang wajib mandi nih kita, napa-napa gara-garanya. Pertama, keluar mani dengan sebab bermimpi atau lainnya. Nah, ini anak pian ta, ya kah? Kananakan tu kan mulai nang umur sudah belas-belasan ta, suara asalnya halus, ya kah? Mulai begana-begana aja suaranya ta. Nah, itu kira-kiranya takuni aja ta, balik kah sudah apakah? Takuni aja ta. Yang kedua, dengan sebab bersetubuh meskipun tidak keluar air mani. Nah, apabila orang berhubungan dua laki bini, wajib mandi. Sekalipun kada mengeluarkan air mani. Apabila keluar pang air mani, maginnya ai napa? Mandi, ya kah? Maginnya ai. Tiga, berhenti daripada haid dan nifas. Artinya apabila ampih nifas, maka wajib mandi. Nah, ini bebinian tolong diperhatiakan banar nang ini. Masalah apabila ampih haid, ampih nifas tu nah. Makanya Nabi ditakuni oleh perempuan, sahabat betakun lawan Nabi, kapan sudah napa? Ujar perempuan itu, ya Rasulullah, wajib apa? Mandi. Ujar Nabi, apabila ikam lihat kapas tu warnanya putih, kadada bacampur napa-napa, berasih ta sudah, tu wajib mandi. Tu bebinian tahu ja ta inya di salawar kah apakah. Pabila berasih kadada becampur coklat-coklat, berarti sudah berasih bujur tu. Tapi apabila di salawar itu masih ada napa? Ada kecoklatan-kecoklatan apa kada model kaya banyu karuh, balum tu parak barasih ngarannya. Pabila sudah barasih pang, barasih, nah itu wajib mandi ta. Nah itu ta, tu babinian nang kaya itu ta. Nang kaampat baranak, nah wajib mandi jua pabila baranak. Cuma urang biasanya sakakali aja baranak ni mandinya, pabila digabung lawan mandi napa yo? Mandi nifas saja sudah ya kalo, tanyaman sedikit kaya itu tah. Yang kelima, mati. Nah, wajib jua mandi tu, cuma urang pang mandiakannya lai. Mati tu wajib jua mandi. Mbah cuma urang pang mandiakan ngitu ya kalo. Wajib mandi jua inya. Ada lagi sebuting tambahannya, napa yo? Inya enam kalo rajin. Oh, haid dan nifas tu lah jadi satu ya kalo lah. Haid nifas jadi satu. Nah, itu tah nang wajib-wajib mandi tah. Itu tah. Pun. Inggih, pabila napa keluar darah jua habis keguguran ta. Biasanya pang lah nang ulun setahu ulun, urang-urang nang keguguran berapa bulan kah hanyar janinnya, tetap kaya urang nifas jua keluar darah. Sama kaya itu jua. Jadi wajib mandi jua ta, kaya itu tah. Wajib mandi jua. Nah, lalu rukun-rukun mandi napa? Tadi kan wajib mandi, rukunnya napa? Supaya kita tahu rukunnya ya kalo. Nya rukun ini gawiannya tah. Tadi sebabnya aja hanyar. Rukun mandi itu satu niat jar. Nah, mandi niatnya tanyaman pada wudu sedikit. Kalau wudu pian harus maimbayakan niatnya di mana ya? Waktu membasuh napa tadi? Muha. Mandi ini pian bebarang aja mengenakan napa kah? Mana ka awak pian nang pian kenakan, langsung pian andak niat. Nah, sah sudah. Misalnya indah ketahuan urang, misalnya ke kolong mandilah. Ya kah? Mbah kiri kanan pina banyak urang nih. Supan handak aja kaya ini aja. Nah, jurang mandi wajib tu jurang. Abang lawas, lawas aja nah, aja. Nah, itu ya kah ketahuan urang kena. Mbah supaya jangan ketahuan urang tadi, tangan aja nah, kucawakan apa tadi? Di kolong tadi, ya kalo, di banyu tadi, niatakan apa, saja aku napa? Mandi wajib nah, sambung aja lagi mandi aja. Kada nang nya dibastilah aja nah, aja nah. Nah, ketahuan urang mana tuh. Iya kah? Pokoknya napa aja nang dikenakan, paham lah? Kaya itu tanya niat jua apabila pian mengenakan langsung banyu ke anggota tubuh, mulai mana kah? Mulai batis kah? Mulai kepala kah? Mulai bahu kah? Di mana pian kenakan, di situ pian niatakan, maka sudah cukup niatnya. Tinggal mangubui aja lagi. Di mana aja kena banyu tadi nang pian niatakan, di situ pang mulainya sudah. Cuma nang abdolnya, nah, ini abdolnya. Ujar abdolnya di dalam kitab itu sunnahnya pabila mandi wajib tadi mulai napa? Kepala. Cuma kawa aja lewat lain. Nah, itu tak nang sunnahnya pang. Ya tadi kita kadang ketahuan urang tadi ya tadi. Kawa ya dia, Pak. Diubah tangan kah dulu napa? Dianuakan. Kawa aja. Atau waktu menyimbur kemaluan sudah barasih. Simbur kemaluan niatakan apa tadi? Mandi wajib kan sama aja. Tinggal bakubui biasa aja lagi. Kaya itu tah. Nah, niat. Niat tak? Niat ini paham ya kalo pian lah, niat tadi di mana mengenakan anggota di situ beniat tak? Kada harus di mana, di kepala, kada, di mana aja tah, nyaman aja. Ya tadi indah ketahuan tadi ya tangan pian kesah mengucau banyu padahal beniat tak, itu tah di kolong pang tadi, kawa aja jua. Jadi niat ini waktu mula-mula membasuh satu suku, satu bagian dari anggota badan. Niatnya seperti sahjaku mengangkatkan hadas besar. Nah, sahjaku mengangkatkan hadas besar. Bah, kita nyamannya kini, sahjaku mandi wajib. Iya tuh sudah. Itu nyaman, iya nang mana nang nyaman? Ya kah, sahjaku mengangkat hadas besar atau sahjaku mandi wajib. Sudah, habis dah. Itu cukup sudah niat, kita nang ringkas-ringkas saja. Kada usah nang panjang banar, ya kah? Nawaitu ghuslal apa aja. Nah, nawaitu tu sunat aja. Nawai, nawai, nawai itu sunat aja. Kada wajib wudu kah nawaitu. Nang iyanya tadi napa dalam hati. Itu ingatakan tak? Itu tah. Jadi makanya niat puasa tu gin handap aja sebenarnya. Sahjaku puasa Ramadan jar cukup sudah. Ada kita kan kadang panjang ya kalo, panjang nawaitu jar. Nah itu. Sauma ghodin, nah, panjang banar. An adai fardi syahri Ramadan hadzihi sanati lillah. Wah, banyak banar. Setengah meter jangan jadi tulis, panjang banar tuh. Panjangan padahal cukup aja apabila pian besaur atau malam kaya ini nah, jar pian beniat sahjaku puasa napa? Ramadan. Sudah. Nah, nyaman aja sama mandi tadi, sahjaku napa? Mandi wajib. Nya kalu pang niat panjang banyak pahalanya, kada jua. Mbak, kalau pina cagar napa? Kalau pina bewas-was banar kepanjangan niat tadi. Bagi kita nang singkat-singkat aja, nang nyaman dipaham tu ja. Itu ja. Itu tah. Jadi sini panjang pang, sahjaku ja mengangkat hadas besar seluruh tubuh fardu karena Allah Ta'ala. Tadi cukup aja sudah, sahjaku mandi wajib sudah cukup. Lapas niatnya nawaitu raf'al hadasil akbar an jami'il badan fardhan lillahi ta'ala. Nah, ya kah? Itu niatnya jar, nang niat nang lapasnya, lapasnya aja niat tadi sahjaku tadi pang sudah. Nang kedua, menyampaiakan air ke seluruh anggota badan. Kira-kira paham ja kalau dua laki bini niat mandi wajib lah. Ya kaya seorang bahari napa jar, bahambin kah bini lawan laki. Kada bisa beniat. Becabur ke kolong ya kada agung waktu itu. Laki maniatakan hati ini sudah. Maya meniat itu aja kada bisa lah. Nyaman banar sahjaku mandi wajib ya kah? Takana nang banyak anak teimbai jua handak mandi wajib, nang bini kada bisa jua, ya nang beimbai serumahan ya pang, disambat ngarannya tunggal ikungan ya kah. Nyaman banar niat mandi wajib tu nyaman aja. Ya kah? Menyampaikan air ke seluruh anggota badan, rambut, celah-celah, lubang-lubang anggota. Nah, itu tak. Jadi mandi wajib ta bujur-bujur ta lah, telinga diperhatiakan ta, bebinian bebonel ta, lubang-lubang bonel tu ta dianui sedikit napa, dijapai nah. Mun lalakian bakas betindik, amunnya masih tambus saja sampaiakan banyu, ya kalo tah, ada kalo kadang lalakian sampaiakan banyu, badahulu bakas dahulu misalnya tah, jangan kada usah lagi diboneli, ya kalo, kada usah lagi sudah. Pokoknya nang ada lubang-lubang sampaiakan banyu. Kaya itu tah. Tambahan kalau ada di anggota najis ainiyah, najis nih ada di anggota kita ada najis. Yang tidak suci dengan sekali basuh maka wajib menghilangkan lebih dahulu. Sama mandi lawan wudu, mandi ini malah tengalih sedikit. Napanya yang ngalihnya? Banyak napanya di belakang, hati-hati ada bakas koyo kah awak pina mariap dingin. Nah, baandak napa? Koyo nah, mandi 2-3 hari hanyar ingat. Nah, itu bahasa sumbahyang. Napa hanyar aja napa? 2-3 hari bacaramin ada napa? Koyo di belakang. Tahu ya, koyo tahu ya, kenal lah. Salonpas kah? Nah, Salonpas. Maka 2-3 hari hanyar sadar kita. Nah, berarti 2 hari tadi diqadha napa? Sumbahyang. Mbah mandinya pang sambunginya nang tadi aja sambunginya. Nah, cabut barasihi dulu getah-getahnya. Hanyar dikubui banyu nang tadi, kada usah bahasa mandinya, kada usah lagi dah. Lawan bakas impos. Nah, bakas impos tu nah jin ada kalo tah. Tu dibarasihi jua tah. Babinian sama semalam gincu nang pina tabal, make up sama tah. Nah, di sini jua nang semalam ngalihnya urang nang besemer nang kada tahu bahannya. Kita kan semalam madahakan semen itu, semer tadi kada tahu kita bahannya pacar kah cat kah. Nah, julun apabila bahannya bujur pacar, julun sampai aja dibawa mandi. Tapi nang kita khawatirakan, semer itu bahannya napa yo? Cat apang apabila kena ngitu, ditiup angin tu kada singgarakan lagi. Waktu kita belum besemer tadi ditiup angin terambut napa ni melawan ditiup angin. Berarti ini bisa becat nih ngarannya. Bakaras rambut paham lah? Bisa cat. Nah, di sini kita khawatir amunnya bahannya cat, kasian kena mandi wajib kada napa yo? Kada sah, banyu kada sampai ke rambut. Nah, itu nang kita khawatirakan. Nah, itu tah. Nah, itu pang cara mandi wajib tadi kan, niat menyampaikan banyu ke seluruh tubuh. Itu ja. Ada jua ditakuni berapa rukun mandi, dua jar, gayung lawan sabun. Mau pang gayung lawan sabun tu kada ada kaitannya lalu. Biar kada besabun mandi wajib mau aja ya kalo, kada begayung mau aja jua. Adakah ditakunakan masalah mandi tah? Adakah ditakunakan tah bebinian? Masalah mandi nih adakah takunakan? Nah, ini pulang sunat mandi jar, membaca bismillah handak mandi tah kaya itu jua tah. Bakumur-kumur. Bakumur-kumur jua kaya udu jua, memasukkan banyu ke hidung. Baudu bedahulu. Kita ngalih kalo baudu bedahulu. Soalnya cagar bakusuk-kusuk. Batal pulang udu ya kalo. Ada kita habis napa? Habis mandi hanyar napa? Baudu rajin. Cuma jar nang afdalnya tu bedahulu baudu. Cuma kita kadang menyentuh kemaluan. Batal pulang udunya, kaya itu tah. Menggosok badan, nah ni bagosok tah mandi, jangan asal-asal aja bagosok bujur-bujur. Nah, digosok-gosok tu pang. Lawan julun tambahan semalam ada bulan Maulid kah ulun beceramah sini. Itu dua laki bini itu mandi beimbai itu sunat. Begantian gosok nah nyaman nah. Ah, kada apa-apa jua banar. Ini sunat ini, ini jar ujar ulama nih. Ulun madahakan ja. Mun masalah supan tu lain pulang ya kalo. Ujar ulama, jadi misalnya beduduk lah, mencontohakan pian beniat, nah, beniatakan tadi napa? Sah jaku napa? Mandi wajib. Nah, kubui tiga kali kubui. Ambil banyu sebelah kanan, kanan di muka. Nah, hanyar kanan belakang. Nah, hanyar kiri muka, hanyar kiri belakang. Kaya itu ja sunnahnya. Kan gitu. Nah, itu nang sunnahnya. Mun nang pian sudah nyaman kaya biasa tu, terserah pian aja pang lagi ya kalo. Cuma kaya itu caranya. Kepala hanya bagian kanan, nah, kanan belakang pulang. Nah, begamat, ya kan, mengubui, nah, belakang. Nah, kusuk tadi, sampaiakan banyu. Kaya itu tah. Dan lagi menyelang-nyelangi rambut, jar. Menyelang-nyelangi rambut tu maksudnya kaya ini. Dikusuk-kusuk rambut kita ya kalo. Nah, kaya itu tah. Nah, itu tah cara mandi wajib tah nang kaya itu tah. Kuku jua dilihati kaya baudu jua. Batis tah. Kaya itu tah. Nah, itu masalah mandi. Nah, cukup kita masalah fikih sudah. Adakah nang ditakunakan pulang nah pertanyaan? Nah, kita menjawabi takunan urang nah nang batulis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Umpat batakun. Misalnya ada urang mangaji lalu ada kananak umurnya 3 tahun kada mambariakan umanya mangaji, lalu kananak tadi manjajak Al-Quran, apakah badosa kananak tadi atau katulahankah atau kada? Tarima kasih. Misalnya anaknya nih, anak nih lah, umanya handak mangaji kah, kuitannya anaknya kada mau, lalu hamuk anaknya, dijajaknya Quran, ya badosa kah? Kananak tu kadada istilah badosa, kadada. Kananak tu kada badosanya. Jadi Qurannya tu ja tadi ambil, ambil andak ka atas ya kah. Kaya itu tah, dipadahi ya sambil ya kalo kada boleh ini. Cumanya kada badosa. Katulahan kada jua nya kaya ngaran kananak tah. Kananak, gawian kananak kada badosanya. Kaya itu tah. Baudu jar, langsung bacabur ka kolong misalnya. Ya kah? Sah ja kah jar? Asal sudah di dalam banyu baniatnya. Sudah kita awak sabarataan dalam banyu, hanya diniatakan sah jaku baudu, ujar sah haja tu. Jadinya timbul langsung baanduk aja, sumbahyang aja langsung, nah kada bauduan lagi. Di mana jar urang baudu? Dalam banyu tadi sudah jar. Sah haja pang, kada papa. Sah haja, cuma baniatnya sudah awak sabarataan di dalam banyu. Kaya itu tah. Misalnya handak praktis ya kah? Misalnya. Niatnya tadi ya, waktu di dalam banyu tadi beniat di situ, maandak niatnya tah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kotoran nyamuk itu najis? Setiap kotoran nyamuk najis. Dan kayapa ada misalnya di kitab itu dimaafkan aja lah. Misalnya ada kotoran nyamuk, ya kah? Kada papa. Ada di kitab jar. Di kitab kan ya kada kita bawa napa yo? Kada kita bawa sumbahyang jua kalau kitabnya lah, kada papa. Itu tah, kada papa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Misalkan imam masbuk, apakah imam itu tahiyat dulu baru naik satu rakaat lagi? Misalnya imam nang masbuk lah. Ada yang ulun memahami lah. Inya ada jua. Ada, ada. Dasar ada imam masbuk tu kaya ini. Inya apabila imam nang batal, batal lah, imam batal. Nang ada di belakang ni kadada maunya mengganti. Bisa. Lalu ada nang hanyar, anu, tuntung baudu masuk. Jadi bingung kenapa kada diganti imam nih. Inya urang sudah sembahyang dua rakaat, imam tadi nih batal. Nang di belakang kadada nang menggantinya. Bah, sorang ai maju nih jar. Majunya sembahyang. Otomatis kan nih imamnya napa ya? Masbuk. Nah, ini kisahnya. Nah, ini kisahnya. Kisahnya ya memahami dulu julun. Lalu kena kayapa jar, apakah memperhatikan makmum? Nah, memperhatikan makmum tah. Apabila makmum tahiyat akhirnya tahiyat awal. Tinggal lagi makmum tadi mahadangi imam menambah dua rakaat di tahiyat apa? Di rakaat terakhir tadi. Apabila sudah tahiyat hanya beimbai salam, kaya itu tah. Ada jua nih. Cuma jarang jua pang terjadi ini nah. Batalkah tersentuh dingsanak tiri? Nah, han, lalu ini berkembang nih masalahnya ya kalo. Nah, dingsanak tiri. Dingsanak tiri itu gambarannya kurang anu jua ulun kaya ini kaya. Misalnya sama-sama, misalnya kaya ini kah? Abah, ya kah, sama urang anu nih, sama-sama baanakan kawin gitu kah? Sama-sama bawa anak lah. Nah, sama-sama bawa anak kawin, lalu anak sama anak nih batal kah begatukan? Batal. Batal. Seandainya tah abahnya lawan umanya kawin sama-sama bawa anak lah. Anaknya pulang lakian binian, anaknya kawin jua sama-sama anak, bulih lah? Bulih jua. Bulih ja jua. Ah, berarti ini sama-sama bulih kawin. Lain dingsanak kandung, dingsanak saabah, dingsanak saibu, itu kada batal apa? Tegatuk udu kaya itu tah. Amun dingsanak tiri batal, apalagi dingsanak angkat. Maginnya ai batal banar ya kah? Kaya itu tah. Dingsanak angkat aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana hukumnya berulang tahun, sedangkan berulang tahun itu menuruti orang kada Islam, soalnya benyanyian dan betiup lilin. Nah, apa hukumnya kita meniru urang napa? Nah, kita kaya ini jua, supaya kita tahu sejarahnya lah. Baaruahan ini menurut sebahagian urang, sejarahnya tu jar Gawian urang Hindu kah baharinya. 3 hari, bah 3 hari nih. Sambatan aja apabila urang meninggal kena 3 hari apa. Itu jar budaya urang nang kada Islam bahari. Cuma diubah Islam jadi membaca apa? Al-Quran. 3 hari cuma diisi apa? Nah, ada menurut sebahagian urang sejarahnya kaya itu aja. Nah, jadi ulang tahun ini kan apabila urang tadi benyanyian, seorang berdoa selamat, kada apa-apa diubah napanya. Ulang tahun jua cuma isinya napa yo? Diubah. Kaya itu tah. Kada apa-apa bawa doa selamat, baca Yasin apa segalanya mudahan selamat. Itu kada apa-apa. Sekalipun bawa ulang tahun. Kada apa-apa tah. Kada apa-apa diubah anunya aja, jangan benyanyian, jangan. Ya kan doa selamat aja. Kaya itu tah. Nah, itu tah. Habis salat fardu ternyata, habis salat fardu ternyata kentut jar, tapi belum membaca wirid zikir, apakah wajib berwudu kembali? Kada. Apabila kita habis sembahyang assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, batal, handak bewiridnya bewudu pulang kah? Kada usah lagi dah. Kada perlu napa? Baca wirid aja. Baca wiridnya kada perlu napa yo? Kada perlu bewudu, kada perlu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ulun betakun, ulun ada mendangar ada pendapat dua versi ulama yang mengatakan pendapat Nabi Muhammad adalah satu-satunya pemberi syafaat di hari kiamat. Pendapat kedua, guru pada hari kiamat dapat memberi syafaat kepada kita. Manakah yang benar dari pendapat pertama dan kedua? Pendapat kedua-duanya bujur aja. Nabi Muhammad itu memberi syafaat keseluruhan umat sidin. Adapun jar ulama itu orang-orang nang dikenal sidin, sidin bantu jua kena aja. Kaya itu tah. Itu orang-orang nang sidin kan kenal ada Nabi Muhammad selama umat sidin tah, insya Allah tah mati dalam keadaan Islam, sidin nang memberikan syafaatnya asal umat sidin. Adapun ulama atau tuan guru tadi tah, mun sidin ya kalo masuk napa surga itu jar sidin membantu kepada keluarga sidin dan urang nang sidin kenali. Dasar bujur keduanya tu bujur aja. Bujur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bolehkah ulun memakai banyu gasan beristinja nang banyunya itu tekacau, tecalap tangan ulun seperti handak maambil gayung? Nah, ingatakan, tekacau aja banyu kada mustakmal. Adik, nang banyu mustakmal tu julun banyu nang bakas digunakan mandi wajib atau bakas beudu, udu nang pertama wajib tadi nih. Takacau aja, banyu kada jadi mustakmal. Kawa aja lagi dipakai. Kita kadang handak mandi urang mati kah apa, nah jangan dikacau apa aja. Kada apa-apa, kacau aja sekali kan kada apa-apa jua. Mbah nyaman tahu kada apa-apa kaya itu. Ulun kadang muar jangan dikacau. Kacau sekali napa. Kada apa-apa jua, kada apa-apa, lain tangan kita ada napa yo. Najis. Kada apa-apa takacau tu, kada apa-apa. Kacauakan ja apabila tangan urang kacauakan sekali aja lah. Apabila sarik buka karena ya kan. Kada apa-apa, kada apa-apa tu. Sama tadi handak basuh bakamih, handak maambil gayung takacau kalo tangan tacalap, kada apa-apa. Kada ada najis kalo. Takacau aja kada apa-apa. Kada apa-apa. Kaya itu tah. Apa ketinggian kah? Sejam sudah nah. Sedikit lagi kawa aja kacil mahadangi. Ha? Sedikit lagi nah. Tahi cacak gugur di bahu. Nah, di kulit tapi tidak tahu saat salat, tetapi orangnya terasa bagaimana guru urang sumbahyang ni lah tahi cacak napa gugur. Habis tu tuntung sumbahyang hanyar ada, kada apa-apa, dimaapakan aja tu kada apa-apa, masalah tahi cacak dimaapakan aja. Nya kada kawa pang kita menghindari, ngalih banar ya kah? Sebuting lagi nah, dua buting kita tinggal ya kalo, karena kemalaman banar. Apakah sama litaran air 2 kulah yang dimaksud di dalam kitab fikih dengan litaran orang nang bejual baras? Sama aja. Bejual litar, sama apabila ngarannya litar sama tah? Ya kan? Cuma nang beda kita ini belek aja ya kalo, ada belek 20 banih ni lah, ada isinya napa? 22. Amun litar selama itu litar, insya Allah sama aja ukurannya. Sahkah akad jual beli dengan dikatanya terima kasih? Si penjual mengucapkan sama-sama. Ini lain jual beli pang. Bajin terima kasih ja. Sama-sama aja. Lain jual beli, kada usah baucap tu jual beli jua samanya. Kaya ini nah, pian unjuk duit, urang maunjuk barang, biar kada baucap napa-napa tu sudah jual beli. Tapi nang bagusnya ya tadi apa? Aku tukar lah, aku jual. Ini pun tapakainya di wadah kita aja. Di lain-lain pian di Kalteng, Kaltim tu bilang kada tahu lagi urang, apalagi ke Jawa. Kada tahu. Tukar aja pian. Nah, ini kejadian urang kita Banjar patuh baakad. Tulak ke Jawa nukar sandal kah? Jar urang kita Banjar lawan paman nang bajual sandal di Jawa, "Tukar, Man lah," jar. Ujar paman, "Lawan nang mana, Cil?" Jar bahasa kita. Jaranya bahasa, ujar pamannya, "Dengan yang mana, Bu?" jar. "Tukar, Man lah," jar. "Iya ge, dengan yang mana?" jar. Nah, kada paham pulang pamannya, kasihan ya kah. Itu apabila si unjuk duit, sidin maunjuk sandal, iya ta sudah. Kada apa-apa. Jadi jar si ikung, "Salah ikam. Kaya ini nang bujur." "Man, saya beli, Man lah." "Ya, emang saya jual," jar paman sudah ya. Han, jadi serba salah. Serba salah anunya. Han, biar tadi unjuk aja duitnya sudah, ranai. Inya apabila diunjuk duitnya, ya barang diunjuk, iya ta sudah sama aja. Cuma kita kebiasaan apa tadi? Baakad pang lah. Kada apa-apa pang kaya itu nah. Cuma intinya tadi, intinya ya bayar ja ulun, itu penting banar tu sudah. Mun pina nahap baakad di warung belum bayar ja urang. Mana apa? Bayar tu pang, unjuki duit nah, bayar ya kalo. Bolehkah orang yang mengajikan orang mati meninggalkan untuk salat Jumat? Nah, amunnya kawa suruh keluarganya menungguiakan dulu. Nya kaya itu pang. Adapun salah satu syarat sah salat adalah suci tempat. Bagaimanakah kalau seorang sedang salat memakai sejadah, tiba-tiba jatuh tahi cacak? Nah, kaya tadi jua, tahi cacak dimaapakan. Iih, amunnya kawa kada kena tangan kan disingkirakan ai. Apakah sama orang yang melahirkan dengan orang yang beranak? Ya, sama aja. Melahirakan apa? Sama aja. Sama aja melahirakan, beranak. Ya kan, melahirakan bahasa Indonesia ya kalo, beranak bahasa Banjar. Sama. Ya kada apa-apa urang handak batakun ulun jawabakan. Sama aja kada apa-apa. Bagus. Bagus aja nya handak batakun ya kalo kaytu nah. Aja sedikit lagi nah. Sedikit kita 5 menit barang lagi nah, kitab nang sabutingan nah. Hanyar rami apabila batakun tu ya kalo. Iya jar, nya ingat ulun ngini nah, melahirkan lawan beranak sama kah? Ingat kisah guru dahulu. Kisah urang garing kada kawa kena banyu. Ya kah? Jadi ujar dokter, "Bapak jangan sampai kena air dulu lah," jar anu nih. Ujar dokter, ujar nang garing tadi, "Banyu pang kaya apa?" jar. Nah, betakun banyu pang jar. Air tu ya banyu kan, kasihan urang. Kada paham tadi. Sakannya kan air tu minum aja kaya itu nah sakannya tah. Ya kalo nang cagar mandi banyu kira-kira. Padahal yang ngitu-ngitu jua. Apa pulang kitab kedua apa? Halaman 10. Nah, kita membaca hak ibu bapa nah. Nah, pas banar nih kita kurang adab lawan kuitan ya kalo, kita baca sedikit. Kawa jaka pian lagi 5 menit barang nah mahadangi nah. Bismillahirrahmanirrahim. Huququl walidain, hak ibu bapa. Nah, ini anak ta nang perhatiakan banar nih. Dua orang ibu bapa itu adalah sebab adanya kita. Jadi sebab apa adanya kita tah kuitan, tentulah tak ada pula kita. Apabila kadada sidin ya kalo, kalau tak ada keduanya, tentulah tak ada jua kita. Inilah secara hukum adat. Kalau tiada kesusahan pemeliharaan keduanya, tentulah kita tak akan mencapai kesenangan hidup di dalam dunia ini. Bagaimana susah payah dan penderitaan, bahkan pengorbanan ibu dalam masa mengandung 9 bulan lamanya dalam kandungan perut ibunya. Terkadang ibu mendapat sakit dan kepayahan, sedang si bapak belum lagi anaknya lahir, ia berusaha mencari rizki demi keperluan segala sesuatu untuk menyambut kedatangan anaknya yang dinanti-nanti waktu kelahirannya. Han, ibu luar biasa uyuh sidin napa, batianan, maniananakan kita. Abah pulang napa, begawi. Han, luar biasa ini, ganal banar jasanya. Setelah anak lahir, dipeliharanya pula dengan sungguh-sungguh penuh kesayangan. Dalam pemeliharaan, si ibu belum mau tidur sebelum anaknya tidur. Bujur kalo lah? Mama tu kada handak guring dulu kecuali anak napa guring. Maka waktu nang baranakan tu pang napa nang kuitan kita nang bebinian tah kada tapi mau guring apa segalanya, kasian, macam-macam lah. Ibu tak mau makan sebelum ia apa makan kalau anaknya sakit. Kalau anaknya sakit, sedaya upaya ibu dan bapak berusaha menyembuhkan badannya, dimandikan dan digosok tiap-tiap hari, pakaian dicuci. Setelah anaknya besar, nah, dimasukkan ke sekolah, beberapa tahun ia belajar dengan menghabiskan biaya yang tidak terhitung banyaknya sampai anak itu dewasa dan mendapat pekerjaan dan penghasilan. Untuk menjalani hidupnya. Begitulah jasa pengorbanan ibu bapa terhadap anak. Kita tak dapat menghitung semuanya. Tak sanggup kita membalas sepenuhnya. Oleh demikian, wajiblah kita berbakti kepada ibu dan bapak dengan menuruti perintah keduanya, asal jangan menjadi maksiat kepada Tuhan. Firman Allah Ta'ala, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Bacalah sampai kama rabbayani shaghira dalam ayat Al-Isra. Tuhan engkau memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain daripadanya dan berbakti kepada ibu bapa. Jika seorang di antara keduanya telah tua atau keduanya, janganlah engkau mengeluarkan perkataan yang kasar. Apabila kuitan sudah tuha, nah, di sini jangan lalu kuitan tadi napa diucapi nang kasar. Ya, kisah ulun mendangar cerita kuitan tu kena sudah tuha tu sebahagian kadang tebulik-bulik pander, nang sudah ditakunakan, takunakan pulang lawan anak. Jadi kejadian jar, kuitan ini beberapa kali menakuni anaknya, tiga kali kah? Kada ingat ngaran urang sudah tuha, tetakunakan pulang lawan kuitan. Anu kuitan tadi nakuni anak, ujar anak, maka sudah ulun padahakan bah. Tiga kali ja. Jadi abah tadi kada jua handak anu, kada meingatakan lawan anak banar ai. Dahulu nak ai, jar kuitan, ikam batakun lawan abah bapuluh-puluh kali, abah jawab tarus. Lagi ikam kena nak, napa ngini bah ini, kena takun pulang. Abah tiga kali ja nak ai hanyar batakun jar sidin, napa ikam napa sarik. Han, artinya kita ingat kalu jasa kuitan kita lagi halus tu, kuitan kita muyak kadang menjawab takunan kita. Itu jua apalagi nang paharatan hanyar bisa bapander. Tapi ketika kuitannya sudah tuha, kada tapi ingat lagi kalau batakun tiga kali. Napa jar anak? Maka sudah ulun padahakan bah. Han, kada sarik tu nah. Nah, jadi jasa kuitan tu, apalagi sudah tuha tu, kita harus bujur-bujur napa babakti lawan kuitan tah. Itu harus diperhatikan, Bun. Jangan semantang kita banyak duit, kawa mambarii duit lawan kuitan, lalu sakahandak kita kuitan, jangan. Kada saapanya lagi duit kuitan nang habis membiayai kita kada kawa sehitung. Nya kadang sebagian anak, pabila inya sudah kawa mambarii kuitan, kada kawa lagi kuitan handak macam-macam, bahkan inya nang maatur kuitan. Kada bulih kaya itu. Kada bulih nang kaya itu. Jangan sorang, sekalipun sorang itu dasar kewajiban sorang lawan kuitan. Kalu pang berubah statusnya, kita kaya urang tuha, kuitan kita kaya anak, kada mau. Tatap kuitan kita junjung tinggi sebagai kuitan kita. Jangan berubah. Sekalipun kita mambarii apa? Mambarii kita, mambarii duit, nah itu tetap kita kaya anak, apa jar sidin kita semampu kita, kita lakukan. Kaya itu pang. Pabila kita lawan kuitan, kita handak melihat kesuksesan, keberkahan hidup kita tergantung kayapa kita lawan orang tua. Kayapa kita lawan kuitan kita, kaya itu jua kena kita, anak-anak kita lawan kita. Maka ini pasti terbukti. Baiknya kita lawan kuitan, kaya itu jua kena anak-anak kita baik lawan kita. Jahatnya kita lawan kuitan, kaya itu jua kena jahatnya anak lawan kita. Ini sudah jelas di dalam Al-Quran masalah bakti lawan kuitan. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, "Birru aba'akum, tabirrakum abna'ukum." Berbaktilah, berbaktilah kalian kepada orang tua kalian, nanti anak kalian pun akan bakti kepada kalian. Asal kita dulu bakti. Sebaliknya, apabila kita kada mau bakti, jangan bingung melihat anak kada mau disuruh. Lihati kita dahulu kaya apa. Nah, alhasil masalah napa? Masalah lawan kuitan ni kena insya Allah kita bicarakan panjang lebar kira-kira. Cukup di sini nang disampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita, memudahkan segala urusan kita, meluaskan rezeki kita yang halal dan memudahkan mendapatkannya. Mudah-mudahan kita disehatkan badan, dipanjangkan umur, kuat dalam ibadat, mati dalam keadaan husnul khatimah. Dan kita doakan lagi orang-orang Islam yang sakit, khususnya di kampung kita, Allah berikan kesembuhan dan kesabaran. Dan kita doakan lagi orang-orang Islam yang mendahului kita, mudah-mudahan dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita mendoakan semoga orang-orang Islam yang ada kesusahan dan yang ada hajat, Allah mudahkan urusannya, Allah kabulkan hajatnya. Ala hadzihin niyat wa ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan wasi'an mubarakan fi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.